Hola de nuevo, ¿cómo estás? Espero que muy bien. Hoy hablaremos de una civilización no solo de las más antiguas de la historia de la humanidad, sino que además, si lo piensas, es de las muy pocas que ha perdurado hasta nuestros días. No creo que encuentres muchas más con esas características. En otros audios hemos hablado de Mesopotamia, de Egipto, de la antigua Grecia, de la antigua Roma. Todas ellas forman las bases de nuestra cultura occidental y de algún modo con todas ellas estamos más o menos familiarizados. Sin embargo, con las culturas asiáticas no suele ocurrir lo mismo. Bueno, probablemente nos quede mucho más lejos geográfica y culturalmente, y eso tal vez haga que le prestemos menos atención. Sin embargo, hablamos no solo de uno de los estados más grandes y poblados del mundo, sino de una de las primeras potencias económicas y militares en la actualidad. De hecho, lo han sido durante casi toda su historia, y desde luego la huella que han dejado en el mundo moderno, particularmente los chinos, no es precisamente poca. Puede que conozcas poco esta civilización, probablemente lo que conoce todo el mundo, por ejemplo su capital, Pekín o Beijing, como la llaman ellos, o la Gran Muralla, un conjunto de estructuras colosales de más de 20.000 kilómetros de largo en total, que se extiende desde la frontera de Corea hasta el desierto de Gobi, y que por cierto no puede verse desde la luna, tal y como afirman algunos. Eso es un mito. También te sonará el ejército de guerreros de terracota, uno de los hallazgos más importantes de la historia de la arqueología. Un descomunal ejército formado, según estimaciones, por casi 9.000 figuras modeladas en arcilla una por una. Seguramente conoces ciudades como Hong Kong o Shanghái, o religiones como el taoísmo o el confucianismo, e incluso sepas que fueron ellos los que inventaron la pólvora. Pero no fue eso lo único que inventaron, ni mucho menos. Por cierto, ¿sabías que los romanos se referían a China como Ceres, que significa de dónde viene la seda? Déjame acompañarte mientras concilias el sueño y hablaremos de esta fascinante civilización. Relajemos primero cuerpo y mente. Colócate en la posición que prefieras para dormir. Te recuerdo que una muy cómoda y propicia es boca arriba, con los brazos a los costados y las piernas ligeramente separadas. Cierra los ojos e intenta que los párpados estén lo más relajados posible. Primero realizaremos 4 respiraciones muy profundas. Toma aire por la nariz, pero dejando que sea tu estómago el que se mueva, mientras que tu pecho permanece inmóvil. Al tomar el aire, tu estómago sube dejando espacio a tus grandes pulmones que se llenan por completo. Cuando ya no puedas aspirar más, retienes el aire 2 segundos y lo sueltas por la boca lentamente. Tu vientre vuelve a bajar y comienzas a sentir cómo va saliendo de ti toda la negatividad, todo el estrés, toda la ansiedad. Repetimos, inspira, llena tus pulmones todo lo que puedas, siente como tu vientre se vuelve a hinchar, lo retienes 2 segundos y lo sueltas muy despacio.
Mientras tu abdomen desciende, notas cómo vas expulsando todo lo que te contamina, todo lo que intoxica tu mente. Una vez más, inspira, nota cómo te llenas de aire, tu vientre sube, reténlo y suelta mientras tu vientre baja, cada vez más relajado. Con cada exhalación percibes cómo sale de ti toda la tensión. La última. Inspira profundamente, reténlo 2 segundos y suelta lentamente. No tengas prisa. Notas cómo te vas purificando por dentro y poco a poco tu mente se va relajando más y más. Ahora sigue respirando. Tranquilamente, serenamente, sin forzarlo. Intenta que siga siendo tu abdomen el que se balancee con cada respiración. Deja que el aire entre en ti y salga llevándose con él todo lo que te inquieta. Cada vez sientes más paz, más quietud, más armonía. Ahora iremos relajando todas y cada una de las partes del cuerpo. Comenzamos por los pies, bien apoyados sobre la cama. Nota cómo se van relajando cada vez más. El pie derecho, el pie izquierdo. Ambos quedan totalmente relajados. Centra tu atención en las piernas, desde los tobillos hasta los muslos. Siente cómo todos los músculos se van relajando, de abajo hacia arriba. La pierna derecha queda completamente relajada. La pierna izquierda se relaja también. Tus extremidades inferiores han quedado completamente relajadas. Notas el peso. Toma conciencia de tu cadera. Nota cómo se va relajando también. Se relajan los glúteos. Notas el peso de toda esa zona. Piensa ahora en tu abdomen, en cómo todos los músculos de esa zona se van relajando aún más. Nota el alivio, la paz, la calma, el sosiego. Piensa ahora en tu pecho, que sigue sin moverse cuando respiras. Lo notas relajado, reposado. Centra tu pensamiento ahora en la espalda y en todos los músculos que la cubren. Sientes cómo poco a poco se van relajando, desde la parte baja hasta la parte alta. Los hombros se relajan también. Notas cómo caen
Nota su peso. Tu brazo y antebrazo derecho. Tu mano derecha. Los dedos de esa mano. Notas el peso en su conjunto. Tu brazo y antebrazo izquierdo. Tu mano izquierda. Los dedos de esa mano. Notas como todo eso pesa. Dirige ahora tu atención al cuello. Piensa en él. Siente cómo los músculos se van relajando, lo que hace que tu cabeza descanse todo su peso sobre la almohada. Relaja la mandíbula. Deja que caiga. Se relajan tus mejillas, tus párpados, tu frente. Relaja más y más todas las partes de tu cara y tu cabeza. A cada instante sientes como todo tu cuerpo se distiende más y más. Ahora vuelve a tu respiración. Respiras de forma relajada. Notas el vaivén del estómago. Cada vez que exhalas, te notas más y más relajado o relajada. Ahora visualiza un punto de luz muy intensa que aparece justo en el centro de tu corazón. Es un punto muy pequeño, pero muy brillante. Visualiza tu corazón latiendo lenta y vigorosamente, y esa luz en el centro. Obsérvala con atención. Es una luz blanca, muy hermosa, que transmite paz y tranquilidad cuando la observas. Ahora ese punto de luz comienza a crecer hasta convertirse en una diminuta esfera. Cada vez que inspiras, esa burbuja de energía crece y crece hasta que tu corazón queda encerrado en su interior. Cada vez que entra aire en tu interior, parece como si insuflara más y más energía en eso que parece un pequeño globo que se hace cada vez más grande. Poco a poco tu pecho se ve envuelto por ese globo. Continúa creciendo y todo tu torso entra ya dentro de esa burbuja de luz. Tus brazos y tus manos están ya en su interior. A medida que tu cuerpo va quedando dentro de esta burbuja, vas notando su suave calor, su inmensa ternura, su energía. Sigue creciendo y tus piernas y pies están en su interior. Por último, tu cabeza se ve envuelta también por esa preciosa burbuja de luz. Es como una barrera que te protege de todo lo malo que hay en el exterior.
Imagínala como una pompa de luz que te envuelve por completo. Aquí puedes descansar. Aquí no hay nada que pueda perturbarte. Aquí no hay ni pasado ni futuro. Este es tu ahora. Aquí estás a salvo. Aquí estás en paz. Sigue respirando tranquilamente. Son muchas preguntas a las que intentaremos dar respuesta en estos dos audios. Por ejemplo, ¿cómo surgió esta civilización? ¿Cómo llegó a ser una nación tan enorme? ¿Quiénes la gobernaron? ¿En qué se basaba su economía? ¿Quiénes construyeron la Gran Muralla? ¿Qué les impulsó a invertir tanto tiempo y esfuerzo en crear algo tan enorme? ¿O para quién se creó el ejército de terracota y con qué finalidad? ¿Qué serie de inventos les debemos? Y por cierto, ¿de dónde viene el nombre de China? Ahora que lo pienso, me temo que voy a tener que resumir mucho si quiero contestarlas todas. Pero empecemos por el principio. La historia de China la podemos dividir principalmente en dos etapas, la preimperial y la imperial. Sin embargo, quiero dar un paso atrás, porque mucho tiempo antes de la aparición de una civilización, estas tierras estuvieron ocupadas por distintos homínidos, lo cual resulta muy interesante principalmente por una razón. En 1927 se descubrió un cráneo fosilizado de un homo cerca de Beijing que vivió hace entre 780.000 y 230.000 años. Su nombre científico es Homo erectus pekinensis. Y anterior a este existe otro espécimen de Homo que vivió hace nada menos que 1,7 millones de años en la provincia de Yuanmou. De hecho, se sabe que hace unos 100.000 años en Asia convivieron nada menos que 6 especies de humanos. ¿A dónde queremos llegar con todo esto? Pues que China lleva siendo habitada muchísimo tiempo. Sea como fuere, se sabe que los primeros grupos humanos neolíticos surgieron en torno a los valles del río Amarillo y del río Yangtze entre el 6500 y el 5000 a.C. Las evidencias arqueológicas sugieren un alto nivel de sofisticación en la cultura agrícola de estas poblaciones primitivas, y aunque en general se acepta que la cuna de la civilización china se creó alrededor del 5000 a.C. en la provincia de Henan, precisamente en el valle del río Amarillo, también hay que decir que la cultura china, como tal, es la mezcla de distintas culturas primitivas que se fueron sucediendo entre el 5000 y el 2000 a.C. y que fueron añadiendo particularidades reconocibles como el cultivo del mijo y del arroz, el tallado de jade, grandes construcciones como residencias, tumbas y murallas, la construcción de talleres o un importante intercambio comercial. Como cualquier gran civilización que se precie, los chinos también tenían sus relatos mitológicos para explicar el origen de su pueblo. Según ellos, en los inicios, China había sido gobernada por 8 figuras mitológicas. Por un lado tenemos a los conocidos por los 3 Augustos,
Fu Xi, el primer hombre, Sui Ren, el inventor del fuego, y Shen Nong, el creador del cultivo. Y luego estaban 5 emperadores, de los que, por cierto, no hay evidencia arqueológica alguna. Lo cierto es que China comenzó siendo una civilización eminentemente agrícola que presentaba una gran diversidad étnica, lingüística y religiosa. Poco a poco, las distintas dinastías, pertenecientes sobre todo a la etnia Han, la más numerosa de las 56 etnias chinas reconocidas, fueron influyendo no solo en su historia, sino en su cultura, homogeneizando, por así decirlo, el país. La pregunta es, ¿qué dinastías eran esas? Bueno, te podrás imaginar todo lo que pudo ocurrir en miles de años, así que lo mejor será resumirlo un poco. Comencemos por el periodo preimperial. De estas pequeñas poblaciones y comunidades agrícolas nació el gobierno centralizado, cuya primera dinastía fue la dinastía Xia, que abarcó aproximadamente desde el 2100 a.C. hasta el 1600 a.C. Lo cierto es que esta dinastía estuvo considerada prácticamente mitológica, entre otras cosas porque no existen testimonios escritos contemporáneos que dieran fe de ello. Pero las excavaciones llevadas a cabo en la década de los 60 y los 70 del pasado siglo parecen corroborar su existencia. Según parece, estuvo compuesta por 17 reyes consecutivos, durante los cuales se dio un periodo de desarrollo gradual que de alguna manera fue cohesionando la civilización. Pero los humanos somos como somos, y lo hemos sido desde tiempos inmemoriales. Según se cree, los gobernantes de la dinastía Xia vivían en una desmedida opulencia que estaba agotando los recursos del reino y, en consecuencia, suponiendo una enorme carga para el pueblo. Así que el último gobernante de esta dinastía, Ye, fue derrocado por Tang, quien estableció la siguiente dinastía, la Shang, que duró desde el 1600 a.C. hasta el 1046 a.C. Tang asumió el liderazgo del país, redujo los impuestos y detuvo de inmediato los extravagantes proyectos de construcción iniciados por el rey anterior. Se dice de él que gobernó con gran sabiduría y eficiencia, tanto que las artes y la cultura florecieron. Con esta dinastía, la dinastía Shang, se desarrolló la escritura, la metalurgia, la arquitectura y la religión. Y es que antes de esta dinastía, el pueblo adoraba a muchos dioses, dioses tan grandes como remotos. Debido a la necesidad de personajes más, digamos, cercanos que atendieran sus necesidades, comenzó la práctica del culto a los antepasados. Ellos creían que cuando alguien moría, adquiría poderes divinos y podía ser invocado para que prestara su ayuda en tiempos de necesidad. De ahí que aparecieran sepulcros repletos de todo tipo de cosas que alguien pudiera necesitar, con el fin de que tuvieran una vida más cómoda y tranquila después de la muerte. Por su parte, el rey hacía las veces de intermediario entre los vivos y los muertos, y se creía que su mandato obedecía a una ley divina. De ahí el vínculo entre la voluntad divina y un gobernante justo, lo que poco después, con la siguiente dinastía, sería conocido como mandato del cielo. Según esta ley, solo podía existir un gobernante legítimo de China y debía estar regido por su recta conducta. Además, el gobierno podía pasar de padre a hijo siempre y cuando éste poseyera la virtud necesaria para gobernar.
de tal manera que cuando un gobierno dejara de cumplir el deseo divino, tenía que ser derrocado. Sin embargo, como todos los mandatos de este tipo, más tarde sería tergiversado por varios gobernantes, bien para hacerse con el poder, o bien para colocar en su lugar a hijos indignos. Sea como fuere, fue precisamente amparándose en este mandato que aparecería la tercera y última dinastía preimperial, la dinastía Zhou. El último rey de la dinastía Shang había asesinado, parece ser que injustamente, a su hermano mayor. Así que un rey de la provincia de Zhao, el rey Wu, alrededor del 1046 a.C., se rebeló invocando el mandato del cielo. Wu argumentaba que los reyes de la dinastía Shang ya no actuaban en interés del pueblo, por lo que habían perdido el mandato del dios de la ley, el orden y la justicia, el dios Shang-Ti. Durante la dinastía Zhou, que conservaba muchas características de la dinastía anterior, se produjo una importante expansión de la civilización y un nuevo florecimiento de la cultura. Se codificó la escritura, dando lugar a la literatura china clásica y en la que vivieron los más célebres filósofos y poetas. Uno de ellos te suena seguro, Confucio. Aparecieron lo que se conocen como las 100 escuelas del pensamiento, se mejoró la metalurgia del hierro y con ella algunas armas como los carros de guerra, y además se inició la primera fase de la construcción de lo que tiempo más tarde sería la Gran Muralla, aunque ellos en ese momento no lo sabían. Me explico. Por aquel tiempo, lo que hoy es China estaba dividida en 7 reinos, cada uno gobernado por reyes o señores feudales. Pues bien, en algunos de esos reinos se crearon murallas para proteger sus fronteras de los otros reinos, y son esas murallas las que tiempo después serían aprovechadas para la Gran Muralla. Pero no nos adelantemos. Esta dinastía tuvo 2 etapas, la occidental y la oriental. La primera duró entre el 1046 y el 771 a.C. La segunda, bastante más compleja y la que nos interesa, entre el 771 y el 256 a.C., justo hasta el establecimiento del imperio. Esta segunda etapa se divide a su vez en 2 periodos, que conviene comentar dado el desenlace del segundo de ellos. El primero tiene un nombre curioso. Se le llama periodo de las primaveras y otoños, y va desde el 771 hasta el 481 a.C. Su nombre se debe a que así se nombra en la crónica oficial del estado de ese momento. El segundo recibe un nombre más, digamos, explícito, el periodo de los reinos combatientes, y comprende entre el 481 y el 256 a.C. Fue precisamente en este segundo periodo, en el de los reinos combatientes, cuando cambiaría por completo la historia del país. Hasta el 480, todo discurría más o menos como era de esperar. Los gobernantes se sucedían consolidando aún más la cultura y la civilización. Las corrientes filosóficas, como el confucianismo y el taoísmo, se iban extendiendo y la cultura y las artes vivían un nuevo renacer. Pero en el 481 todo iba a cambiar. Los 7 reinos entrarían en guerra por la supremacía. Se diría que en un todos contra todos. Sin embargo, se daba una curiosa circunstancia. Todos ellos utilizaban las mismas tácticas y reglas de conducta en la guerra, de tal manera que ninguno era capaz de sacar ventaja y superar al otro. Y es que hasta ese momento
la guerra era considerada algo así como un juego de habilidades entre los miembros de la realeza. Un juego regido por estrictas normas de cortesía y, por supuesto, por la voluntad del cielo. Por ejemplo, no se atacaba a los rivales débiles, y antes de atacar se debía esperar a que el enemigo se hubiera preparado adecuadamente, movilizando antes a su ejército y formando sus filas. Un estilo de guerra que pronto desaparecería y que la historia de la humanidad no volvería a ver. Así transcurrió todo un siglo de luchas interminables, hasta que un estadista del estado de Qin, un tal Shan Yan, a quien se relaciona, por cierto, con la famosísima obra El arte de la guerra, no como autor, pero sí como gran conocedor de ella, cambió las tornas. Para Yan había que obtener la victoria al precio que fuera, así que cambió las reglas del juego, impulsando la guerra total. Y entre el 262 y el 260 a.C., el estado de Qin obtuvo la victoria sobre la dinastía Zhao. Entonces subió al poder un nuevo rey llamado Jin Zheng, del reino de Qin, que en el 221 a.C. se proclamaría vencedor, uniendo los 7 reinos bajo una misma bandera. Acababa aquí la época preimperial. Probablemente el nombre de Jin Zheng no te diga nada, pero sí lo que viene a continuación. Resulta que este nuevo rey se proclamó Shi Huangdi, lo que significa primer emperador. Sí, ya sé que eso tampoco te dice nada, pero ¿y si te digo que el vocablo Qin en realidad se pronuncia de forma parecida a Xin? Resulta que la palabra China viene del vocablo sánscrito Sina, que fue como se tradujo a este idioma el nombre de esta nueva dinastía, y cuya pronunciación era China, un término que se popularizaría tiempo más tarde a través de la ruta de la seda. El nombre de China apareció impreso en Occidente por primera vez en el siglo XVI, gracias a los escritos del comerciante portugués Barbosa, en los que narraba sus viajes a Oriente. Pues de ahí procede el nombre de China, de su primera dinastía imperial, la dinastía Qin o China del sánscrito. Una época, la imperial, que duraría hasta nada menos que 1912, cuando el último emperador, Pu Yi, abdicó debido a diversos factores: gran inestabilidad, revueltas, desigualdad, guerras económicas, injerencias de potencias extranjeras, todo lo cual daría lugar, varias décadas después, a la revolución y al ascenso de Mao. Pero bueno, eso es otra historia. De momento sigamos. Shi Huangdi, hacia el 221 a.C., se proclamó primer emperador de China. Lo primero que hizo fue ordenar la destrucción de las fortificaciones que habían separado los diversos estados entre sí. Una decisión lógica si su pretensión era unificarlos todos. Sin embargo, como comentamos hace un momento, aprovechó algunas de esas murallas para, a partir de ellas, comenzar una de sus principales obras, la Gran Muralla, una obra de logística y de ingeniería colosales que tenía una finalidad muy específica, la de proteger la frontera norte de los ataques de los nómadas Xiongnu de Mongolia y Manchuria. Lo siguiente que hizo fue fortalecer sus infraestructuras. Para ello hizo construir carreteras que impulsarían el comercio gracias a la facilidad de desplazamiento. Eran en total 5 carreteras troncales que partían de la capital imperial, Xianyang, cada una de ellas dotada de fuerzas del orden y estaciones de posta.
La más larga tenía una longitud de más de 7.500 kilómetros. En ocasiones, el terreno era tan accidentado que algunas secciones tuvieron que ser construidas en pasadizos de madera que colgaban de las caras verticales de los acantilados. Por si todo esto fuera poco, mandó ampliar el Gran Canal del Sur, lo que hoy se conoce como el río artificial más grande del mundo, para satisfacer las necesidades de agua de algunas importantes ciudades. Redistribuyó la tierra entre los agricultores y amplió las fronteras del imperio con sucesivas campañas militares. Shi Huangdi comenzó siendo un gobernante justo y con visión, logrando con ello grandes avances, pero con el tiempo cambió. Su gobierno se fue volviendo cada vez más autoritario, lo que hizo que su popularidad fuera cayendo paulatinamente. A medida que iba avanzando su mandato, Shi Huangdi fue abandonando su interés por el mundo de los vivos a favor del mundo de los muertos, tanto que se fue volviendo cada vez más paranoico con la muerte, centrando su preocupación en cómo evitarla y buscando incansablemente la inmortalidad. ¿Recuerdas el ejército de terracota? Pues fue creado precisamente para él. Pero eso es algo que te contaré en el siguiente capítulo de esta apasionante historia. ¿Te parece bien? Espero que mañana tengas una maravillosa jornada. Que descanses. Buenas noches.